Arkadaşlar merhaba. Sabahleyin erkenden aşağıki araziye gittim. Sarı kantaron bitkilerini topladım bu şekilde. Şimdi bunları kantaron yağı yapmak için önce keseceğim. Sonra kavanozları yerleştireceğim ve üzerine de zeytinyağı dökeceğim. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen kantaronlarımızı şöyle size göstereyim. Bakın. Şimdi sarı kantaronları bakın şöyle makasla veya bıçakla da kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bir süre sonra çok olduğu için elim yoruluyor bu makasla keserken. Hatta elim balon gibi oluyor. Belki de biraz sonra bıçakla kesmeye başlayacağım. Şu kısımları makasla keserken kolay oluyor ama biraz sap kısmına geçtiğim zaman zorlanıyorum. Onun için şöyle yanıma başka bir dal makası aldım. Evet, daha güzel kesiyor ama bu da biraz yayından dolayı zor. Emek vermedim arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Bu emeği vereceğiz ki sonunda bir ürün elde edelim. Sabahleyin kantaronları toplayıp o yokuşu çıkarken inanın o kadar yoruldum ki Topaç'la birlikte mola vermek zorunda kaldık. Yol kıyısında oturduk biraz. Dinlendikten sonra devam ettik. Sabah da saat 10.30 falandı, yani çok da geç bir saat değildi. Ona rağmen sıcaklar çok fazla arttı. Şu anda sanki Antalya'dayız. O kadar sıcak. Antalya neresi, Çanakkale neresi arkadaşlar? İklim o kadar değişken. Böyle şu çok sap kısımlarını atmayabiliriz. Çünkü kesmesi de zor bunların. Bir taraftan tarla işler arkadaşlar. Bir taraftan böyle bu tür işler. Bunlar da sezonluk olduğu için bu dönemde yaptık. Yapamazsak bir yıl beklemek zorundayız. Yorgunum. O nedenle böyle artık iş yaparken enerji toparlayıp tekrar işe başlıyorum. Ekimleri bitirdim. Börülceleri, fasulyeleri, bamya zaten çoktan ekmiştim. Patlıcan, biber, domates, her şey ektim. Yer fıstığı, mısır, günebakan. Zaten günebakanlar bayağı boylandı, dizime kadar gelmeye başladılar. Hızlı büyümeye başladılar hatta. Daha pratik bir yöntem bulmam lazım bunları kesmek için ama yanıma bıçak getirdim, makas getirdim. Bu şekilde meyve budama makası da getirdim. Yıkamaya gerek duymuyorum çünkü dün bayağı yağmur yağdı. O yağmurdan sonra temizlenmiştir üzerindeki tozlar mozlar. Zaten burası ana yola çok uzak bir yerdeyiz. Araba falan böyle ayda yılda bir iki geçer. O gittiğim yerde zaten hiç araba geçmez. Ancak biz gideriz senede birkaç defa. Evet, şu kalın kısımları yapmayayım. Çünkü daha çok yoruluyorum. Bu bitkiye koyun kıran ismi de veriliyor. Bunun sebebi koyunlara zararlı olan bir bitki. Koyunları öldürüyor arkadaşlar bu, eğer koyunlar tarafından yenirse. Bizim için şifa, koyunlar için zararlı hale gelebiliyor. Makasla denedik. Bir de bıçakla deneyelim.
da zor arkadaşlar. Bunda yani en iyisi şu makas. En iyisi dal makası. En azından güçlü bir kesmesi var. Arada başka otların tohumları, yaprakları olabiliyor. Bunları böyle çıkarıyorum arkadaşlar. Yıkadığımız zaman eğer yağmur yağmamışsa, yıkamamız gerekiyorsa, tozlu bir yerse bunun iyice nemini uçurmanız gerekiyor. Böyle peçetelere veya sofra bezlerine sarıp iyice suyun uçması lazım. Çünkü zeytinyağını koyduktan sonra içinde ne kadar az su varsa o kadar iyi olur. Zaten o 50-55 gün süre boyunca kapağını kapatmamamızın nedeni de o. İçerideki nemin, buharın uçması. Güneşte bekleteceğiz zaten. Güneşte beklerken de güneşteki D vitaminini alıp bu şekilde kantaronun içine hapsediliyor. Daha güçlü bir kantaron yağı elde ediyoruz. Küçük parçalar halinde yapayım ben yine. Saf zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar bunun için. Şifası o zaman zaten ortaya çıkıyor. Hem dahili hem harici, yani hem içerek hem de sürerek şifasından yararlanabiliyoruz. Eskilerden beri kullanılan kantaron yağı. Antik çağlarda bile kullanılmış. Hatta Mısırlılar bunu kullanarak ciltlerine sürerek güzelleşmişler. Antik Yunan'da da savaşlara giderken güçlü olmak ve savaşı kazanmak için bunları sürerek gitmişler savaşa. Tabii bunların doğruluğu ispatlanmış değil ama çok güçlü bir bitki. Bundan elde edilen yağ da aynı şekilde daha da güçlü hale geliyor. Hatta yine Osmanlılar zamanında Yeniçeriler yanlarına böyle birer şişe kantaron yağı alıp kılıç darbeleriyle yaralandığı zaman o yaralara bunu sürüyorlar ve izler de oluşmuyor. Yara çabuk iyileşiyor. Yani kendi kendilerine doktorlar olmuşlar. O nedenle kılıç otu deniyor arkadaşlar buna. Benim için çok önemli bir aşamaydı bu kantaron yağını yapmak. Şimdi artık bunu yaptıktan sonra zamana bırakacağım. Kendi kendine olgunlaşacak. Sonra zaten süzme işlemi. O kısa sürüyor.
de veriliyor arkadaşlar. Onun sebebi de şu. Böyle yapraklarına, taç yapraklarına dokunduğumuz zaman elimizde ezersek, göstermeye çalışayım hatta, kıpkırmızı yapar elimize. Bakın. Elimizi kırmızıya boyuyor. Kan gibi yapıyor yani. O nedenle buna kan otu da deniyor. Yaraları iyileştirdiği için yara otu deniyor. Dediğim gibi kılıç yaralarını iyileştirdiği için kılıç otu deniyor. Eğer kantaron yağı yapacaksanız kantaron bitkisini toplamadan önce takip edin. Eğer yağmur yağarsa ondan sonra yağmurun suları ve nemi uçtuktan sonra gidin toplayın. Yıkamak zorunda kalmazsınız. Çünkü yıkayınca da gerçekten arkasından onun nemini uçurmak zor oluyor. Bayağı bir uğraşıyorsunuz. Yine arkadaşlar kantaron bitkisinin içeriğinde hiperforin adı verilen bir etken madde var. Kimyasal bir madde. Bu etken maddeden dolayı, yani hiperforin maddesinden dolayı sarı kantaron bitkisi şifa barındırıyor. O özelliğinden dolayı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Antidepresan özelliği taşıyor. Yaraların iyileşmesi, ağrıların iyileşmesi, mantarların oluşmasını engelliyor. Çok fazla özellik var bu hiperforin dediğimiz o kimyasal etken maddede. Herpes dediğimiz uçuk virüsüne de iyi geliyor arkadaşlar. Yani o kadar çok şifası var ki. Ben en çok boğazımda öyle bir acı yanma başlıyorsa, faranjit gibi bir belirti varsa, o zaman hemen bir tatlı kaşığı ağzıma alıp bekletiyorum. O şekilde daha çok kullanıyorum. Bir diğer kullanım yöntemim de özellikle tarlada çalışırken ellerim, parmaklarımın derileri çok çabuk yıpranıyor ve artık yara oluyor. Kabuk bağlamaya başlıyor. Ellerim çatır çatır derler ya, her tarafa takılıyor artık. O nedenle akşamları yatarken elime güzelce bol bol sürüyorum. Eldivenler var. Plastik, lateks eldivenler değil de şu kullandığım ameliyat eldivenleri değil. Bunların içi pudralı olduğu için emiyor yağı. Normal çerezcilerde olur. Bir kere kullanımlık var. Naylon gibi. Onlardan elime geçiriyorum. Sabaha kadar o şekilde yatıyorum. Sabah kalktığım zaman elim pamuk gibi oluyor arkadaşlar. O deriyi onarıyor. O sertlikleri falan gideriyor. O şekilde çok kullanıyorum. Yine ağzımda bir şeylik oluyorsa, yaralar oluşuyorsa, bazen oluyor yara ağzımızda. Bazen yemek yerken yanağımı ısırıyorum. O zaman yine kantaron yağı ağzıma alıp bekletiyorum. Aslında birçok kullanım alanı var arkadaşlar kantaron yağının. Yalnızca internette doğru bilgiye ulaşın. Evet arkadaşlar, son demet bitiyor. Ve ben çok mutlu oldum yine. Bir işin daha sonuna doğru geliyorum. Kavanozları bunu basması zor değil artık. Dediğim gibi elim çok ağrıdı. Bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, bakın. Sarı kantaronlarımızı doğradık. Şimdi bunları kavanozlara basma zamanı geldi. Evet. En kolay işlem bu.
Şimdi arkadaşlar birçok kişi kantaron yağını yaparken böyle kabaca dolduruyor. Böyle üzerine zeytinyağı dolduruyor. Bu kantaron yağı olmaz mı? Olur. Ama yani şimdi göreceksiniz, daha onun 2-3 katı daha kantaron bitkisi koyacağım içine. Bakın bastıracağım şimdi iyice yerleşsin diye. Daha faydalı, daha yarayışlı hale geliyor böyle olunca. Evet. Üzerini bir tülbentle, bir bez parçasıyla kapatacağım. İnce tülbent gibi düşünün. Açıkta bırakmayın arkadaşlar. Dışarıda kalacağından dolayı toz içine girebilir. Onu önlemek için de şöyle bağlıyoruz sıkıca. Yalnız dışarıda kalacak, dediğim gibi güneşin altında kalacak. 50-55 gün, yani 2 aya yakın bir süre. Yağmur yağarsa mutlaka üzerini kapatmanız veya içeri almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir iş başardım bugün. Bitirdim. Ne zamandır aklımdaydı. Zamanı geçmesin, kantaronlarını toplayayım, onları bir an önce yağını yapayım diyordum. Bugün artık rahatladım. Kantaron yağımı yaptım. Artık 50-55 gün sonra da kantaron yağımız olacak. Ondan sonra kullanıma hazır hale gelecek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.